grace and with your mercy. We come in this house bring nothing but gratitude for the many things that you keep doing for us. Not because there's something good in us, but because we are sinful, yet when we come before you, you embrace us as if we are sinless. We pray that as we have gathered in this manner today, that our gathering here be like a sweet aroma before you. We pray that everything that we say and do in this place be acceptable before your throne. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maranatha Masala. Yes. Mampindi futhi okwesibili. Maranatha Masala. Yes. Nkosi iyeza. God is good. All the time. All the time. All the time. All the way. All the way. Lift up Christ. Tell the world. Tell the world. Lift up Christ. Betuna ekseni nje ngithathe ilungelo kulodwa. Ndinibulisa nonke ngokwahlukahlukana kwenu egameni elihle leNkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Phambi kokuba sidlulele le nkonzo ngicela nje ukugqithisa ezasiswana ezicelwayo zezi-leaders into bazigqithiswe then ke sicule emveni koko sihambe nenkonzo singakhange silibazise. Elicandelo le-building okanye eliqumrhu lekomiti ye-building bathi mandazise sisaziso. Last week kubekho i-collection eyenziweyo ebandleni. Now la collection ke nizakhumbula izaba i-collection yezitya beqokelelwa kuzo idibanisa ne-100 rands ezi amalungu ebandla azicontributayo monthly. Imali ke efunyanisiweyo last week imali engange-2,300 rands ukunceda kwi-department ye-building. Amen. Bayabongozwa ke kakhulu wethu nabantu, bayacelwa kakhulu abantu into yoba mabancedisane nebandla kunomba we-building. Sinomnqweno omkhulu wokuzibona ngenye imini simkhonza uThixo kwendlu nokwengekho umkhukhu okuthiwayo eBhayibhileni mnye ngokaNowa. Xa kunokodwa umkhukhu wesibini eBhayibhileni ngangulo Orlando South. So siyacela bethuna kakhulu abantu ii-pledges kuyagcinisa into ii-pledges mazenziwe, abantu mababhalise okokuba yimalini umntu anganceda ngayo ibandla kulo nyaka. Imali ye-pledge ke ayomali ozovela uyikhuphe once. Umzekelo wenze i-pledge ye-10,000 rands, uthi le 10,000 rand ndingakwazi ukuyibhatala in 12 months. Then ke umane ke uyiqhula kancinci kancinci. Sihamba sonke kwena. Umzekelo nje we-10,000 rand. Abantu bayazazi loba izakhono zabo zibabekaphi. Sihamba sonke kwena. Inkosi kakhulu. Eyesibini ecelwayo bodata. Odata ngomhla ka-2 ukuyoma ngomhla ka-5 ku-October. Odata bonke ivakaleleka bonke oshiyekileyo bethuna nimbomama nimbuzi ba ushiyeke ngabonke bawuvox bonke odata base-Orlando South kabatamzo akho nozobe visithe kweli bandla lila sonke singodata base-Orlando South sizabe sise-George. I-George Mose ise-Western Cape. Last year, that other year, sasise Eastern Cape. This year, sise Western Cape. So ngomhla ka-2 ukuyoma ngomhla ka-5 ku-October. Bayacelwa ke ngudata bayathundezwa into yoba bhalisana amagama wethu. Kuvuyisani, Ndiyalivana ekhaya uphakame Mavuyi ubone nabotata abangakwaziyo. Ulamfanyana phakame. Ulamfanyana
ehamba nomphathi wodada Phakama Bhele. Yes, umphathi wodada walapha Orlando South ngulo bonke odada nabangengabo abase Orlando South abanqwenela ukujoin to that trip. You consult with these two gents, then umcimbi wethu uzobanzi. Amen. Amen. Bonke. Eyesithathu umphathi wezempilo ubrother Zulu Morris. Phakame brother Zulu bakhona. Ngokwe-plans zakhe on the 31st of this month, it will be a Sunday. Kufuneka sibe ne-health expo on that day, kobe kumeintente apha. So uyacela ngiloba bonke abantu abanomdla omkhulu in health ministry badibane naye. Siyaba sonke badibane naye. If usidibene naye namhlanje, next week Sunday there is a training eyenziwayo kubo bonke abantu abaku-health ministry. Siyaba sonke kule ndawo. So if usibhalisile kuye namhlanje, then he will know the team azasebenza nayo kwi-health ministry, abantu fully trained. Details of the training is kuye, but that training is on the 17th of May. That is next week. So when abantu bethu nesiyabacela xa ungena post onayo apha enkonzweni, sicela usondele phaa because ufuneka sonke sisebenzile. Amen. Nkosi kakhulu. Ibizezo ke izaziso ezibalulekile. Ukudlula le nkonzo ke kuseni nje masithabathe sonke emaculweni wethu simcele Tata Madindo sikhokele kule ngoma number 45 siyicule ke ngomdlakazi omkhulu. Amen.
Sizathatha iBhayibhile zethu sikhile kwincwadi yemizekeliso Proverbs chapter 23 safunda khona verse 26. Proverbs 23 verse 26. My son, give me your heart and let your eyes observe my ways. You see, water flows into a home through a tap. When the tap is closed, nothing flows, right? Yet the reservoir is still full. Tithe does not create blessings. All right. It opens the channel. Okay. So God says, give me your heart, because the heart controls the flow. So this scripture describes God's greatest interest. He wants our hearts, which have turned away from Him. He wants them to turn back to Him. So we could call it a character transformation. In fact, Ellen White says in the book Testimonies for the Church, Volume 1, page 237, this tithing system I saw will develop character and manifest the true state of the heart. So injongo yokwenene yokuthembeka okanye of faithfulness to develop character and manifest what truly rules in our hearts. So we need to understand what the use of tithe and offering, right? And the purpose of tithe and offering. Those are two different things, right? So tithe and offerings are used to advance the cause of God. But the purpose of returning tithes and offering is to develop our character. So when we talk about faithfulness in church or to our children, we shouldn't just argue that God's cause needs resources and the mission needs advancement. We need to have these resources. We need to be we say we need to be faithful for this cause of God to continue. What we should emphasize is how selfishness takes over in our hearts. Imagine, for an example, a child receives an allowance of 10 rands, right, from his parents, and returns 1 rand for tithe and another 1 rand for offering. Then over 5 years, he will have returned 60 rands for tithe and 60 rands for offering. So this money certainly will not cause a great impact on the preaching of the gospel in the world. But it is capable of causing a great impact on the character of the child. So what is most important to God is not the monetary difference of our offering we will make, but the difference it will make in revealing where our treasure truly is. Therefore, Bandla, I am faithful not because I will get back something, but because I understand the role of faithfulness in transforming my character. So what you find faithfully will eventually form you deeply. Let us kneel down and pray.
Baba uthando wasekhaya Zulu ngexesha kusivile uthetha kunye nathi elizweni lakho into yokubana Nkosi udinga iintliziyo zethu. Sithe kuqaqa ke Nkosi phantsi kolonqubo kwezogama lakho silibandla lisoloko South. Sizisa Nkosi iintliziyo zethu into yokubana ngabusebenzise ngendlela kusifaneleyo. Sicela kananjalo Nkosi into yokubana ngabusixolele amatyala ethu kuba siyazi into yokubana siyabona ngendlela sicinga ngayo nendlela kusisenza ngayo. Xa sakubuyisa ke Nkosi okweshumi neminikelo masazi into yokubana Nkosi uzama ukuxoxwa nokulungiswa izimilo zethu into yokubana masikwazi ukufana izinto zakho. Sisondeza kanjalo Nkosi ndawonye ke naNkosi nomfundisi wamaphambi kwabandla lakho. Sikumema Nkosi into yokubana ngaba ubesenqanweni bakhe. Uthi konke athe wakulungisa abe nokwazi into yokubana kuza kuphalaza bandla. Ukuze ngawo amazwi wakule ndawo into yokubana Nkosi nathi sibe nokwazi ukuxulela ezulwini xa ubonakala ngathi sibhakabhaka. Siyathandaza ke siyazi sifuna ngasifuna isifiso sethu. Amen. Good for
Can you bless the hands that brought everything to you? Can you also bless the hands that shepherd these tithe offerings, and also multiply them for the furtherance of your word? Amen. Kakhulu siyabulela ndinesabatha zintathu ndingekho apha ekhaya. Kwisabatha yokuqala endingekho ngayo ndiye ndafumana i-privilege emveni kwemini yokuba ndibe se-Orlando East. Thina saphathwa kamnandi East. Isabatha elandelayo bendise-Parklands, Cape Town. Saphathwa kamnandi Parklands. Sabathe elandelayo bendiseBizana kwibanze ekuthiwa iSikelo SDA Church. Phathwa kamandi nasesikelweni. Kula mabandla onke siphethwe kamandi kuwo onke, kodwa ibikhona kuba andikhokhayo. Noxa ndikhona ndikhonza kumandi kuhle, but ikhona laa nto yoba andikopi kanene andikhokhayo. Ndikhumbule ke ukutsho oku, ndikhumbule into yoba there is no place like home. Ndikhawulezisa ke ndikhuphe esiqhelweni namhlanje. Ndikhawulezise le nkonzo sinike umfundisi Shumayeli. Sineendwendwe bethuna ndiyayibona indlu igcwele. For some reason, up in Orlando South, we are overpopulated by visitors. Kamba over the visitors, zikhohlakele. Zinayo ipotential uba zingasikhupha kule nkonzo. Sishiyeke sikhonza. Sibe thina simkile, sivale negate xa sifuna. Because zininzi visitors. Ubeyaqwalasela qho eSouth, abantu abaninzi ngabantu abasindwendweleyo. Now ndiyiphawuleke loo nto yoba soze abantu bakundwendwele baphinda-phinda ukuza baxelele nabanye into yoba ikhona indawo ekuvakashelekayo kuyo, kube kanti kule ndawo kuvakashwa kuyo akho ndawo akho nto imandi. Sihamba zonke kule ndawo ngenxa yobumnandi ke bethu nokulapha siyazamkela zonke into zethu. Ndiyacela ma izizitha zethu zonke endizaziyo nendingazaziyo ziphakame ngaphandle kwakho uthi Mzo nomama ningaphakami nini. Into yenu ikumangede uyiphethe into yoba izawuthi into yemember. Sesikwela dithi loba bakhona abantu engazuyokucelwa permission kube membership. Bavele nje umangede abhalileyo umuntu ebebandleni lakhe kufundwa iletter othuke. There are many of us abangekho abatsha Orlando South. If ukhona umuntu oqalayo ukuba lapha Orlando South namhlanje, ndicela uphakame ngenyawo ibandla lizabamkela ngohambe nomkhulu. First time visitors. Amen. Amen. Yo. Niyayibona le nto bendiyithetha? Nina njengoba nina ni first time namhlanje. Aba bahlele becaleni kwenu bese first time last week. So bethuna siyabulela kakhulu for taking your time to come and worship with us. Bekunga uThixo nandisekelele. Uvimba ugcwele. Ininzi befundiswayo namhlanje. Siqale ngayo kuSabbath school, sizayovala ngayo eNtshonalanga. Phathi pen nepaper nepen when necessary. Ubhale phansi ukuze wenze reference ekhaya. Sihamba sonke kule ndawo. Amen. Be at home. Ningahlala phansi. Amen. Nkosi kakhulu. Ngenxa yezi visitors ke beziphakamile. Mandazise aba balapha ngaphambili so that visitors zingafundiseki loba ngobani aba bebethetha apha. Mhlambe mandiqale kulatata uxolisayo ngophakathi noTata Madinda. uTata Madinda bethuna nguye oyi kukhona umkhulumo imali ingwevu
the second after Mkulumuma nomntana Matindi. Oh, makaphakame. Masibone. Engabona ukuqina nje ukuqina oku ukhulela ezilalini. Utata khona utheni khona? Hey. Ngithetha ngotata Matindi. Mbangele ke nguye osibambele kakhulu kaba angemki inyanga yonke xa ebuyile siyanyanzeleka zonke ezinye iichoristers zebandla zithobe iphakami legend. Nguye ke osiphathele kakhulu kwecolo lomculo, siyabulela kakhulu Mbangele. Abadikoni bethu sinobrother Phakamile, Phakama my brother, ibandla lubone kunye notata uMdleleni, ngabo ke bebedlala indima kubudikoni ababebesisa benyuka phakathi kwenu namhlanje. Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu. Utata ebesikhuthazela kwinkonzo yezishumi neminikelo. Kaba ndiphawula ngokuthi baba anyanzeleka kube libhako. Anyanzeleka but ibanazo izithombe. Ibanazo izithombe. Ubenezithonga umfoka ngewana yabona umfundisi eqaleni ezoshumayela enxile ethonga phansi. Bona ziyavakala ezithonga umdala wethu, umdala uNkyawana, nguye ke ose-ofisini yobudala kulo nyanga. Sicela uphakame my leader. Amen. Nkosi kakhulu. Then sibe ngafutshane nje naye sinontata besimvile ekuseni kwisifundo sesaba school. Esifundise sivula ingqondo. Uye ke lesihlandlo ozoguqula ulwimi. Umshumayeli wethu uzosebenzisa ulwimi lwesilungu okanye vice versa, but yena uzabe esiguqulela ulwimi. La nto niyibona phaa kwiposter ethe DR uthe ningayihoyi. All right. Yena ungumzalwane. Xa ndinisile la ndawo dada ndahlabeka uthi ndingumzalwane. Makhenyana sicela Nkosi kaThixo umdala ufundisa ke seyithethile into yoba ayikho into ayihlelele sendini. Uthi bengajonga umdala ufundisa wathi sizamsebenzela into yoba benesiyali xa ihlelele sendini ayapho khona ndawo asebenza kuyo. Sicela Phakama ahambi yedwa ke bethuna uhamba kunye nefamily yakhe. Mem nomntana baphi na bethuna. Sicela niphakame. Sicela niphakame mem nibonwe. Amen. Amen. Ubona ke No. khona into ekhalazekayo akhalazi mna, khalaza abahlali bathi bayarhalela ukukubona. Aba nale umnqweno sinawo banibe la beSouth amandla walapha kuwe. Amen. Nkosi mem. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Then isithethi sethu sanamhlanje abantu abaninzi bayamazi. iOrlando South uNestena asibekileyo ukwakhe libandla. Sihamba sonke kule ndawo. Nilivile mos. Wonke umuntu lapho unegalelo lakhe efuneke lidlalile. Ubeka istena, nomnye afika abeka istena, nomnye afika abeka intona nene. Umfundisi uMashiyane ke unestena ukuba akuzostena. Unezitena azibekileyo for this church to be standing. Sihamba sonke kule ndawo. So sine history enhle kunye naye. Ngaba befundisi singena nxubi zokuba member. Asoyiki umbhalele nje umfundisi SMS umfundisi uzoshumayela nini eSouth. Asoyiki because sisibonile isandla sakhe esiphethe kakuhle lo gama ebese ofisini yokufundisa. Mhlawumbe mandiyigxinise into ethi ugqibele ngathi ukuba phansi kweofisi yokufundisa. Anendive ugqibele ngeOrlando South. Ibandla lokugqibela. Ibandla lokugqibela awashumayela kuyo. Xa ebeka intonga zokufundisa. By the way engabeka intonga zokufundisa. Xa esithi ofisini ndikhululeni yayiOrlando South. Ngoku ke ndifuna ukutshayelela loo nto. Ngoku ukufundisa oku ukuphethe njengobizo akapractice akaqeshwanga ofisini. Umuntu ozisebenzelayo.
kwelicandelo lezomthetho. Sihamba sonke thina. Umuntu noba nivile nasemthandazweni akathanga sine evidence, uthe sine exhibit. So umfundisi uMashiyane ke njengokuba ezawuma ngoku ashumayele emveni kwemini uzawusifundisa kakhulukazi kwizinto ezisichaphazelayo emakhayeni wethu. Be it it's a family or ibizwa ngoba i-customary marriage okanye kwizinto zokwenza i-wills, ukubaluleka kokwenza umyolelo ungekafi, nazo zonke ezo zinto nento zelebhalo uzabe sifundisa kulonto ke in the afternoon. Okwangoku uzoshumayela uYesu in the afternoon, ashumayele afundise ngento zonke. Batsho umfundisi bathi ayilo xesha anditshilo nambele kwenxandi ndathi umfundisi we-divine yasiwutya umthetho sikuYesu naye ebethelelwe emnqamlezweni. Phaa ku-April msinyane nje sizoyeka mbangele umphakamiso umfundisi ngo-3:46. Phaya ku-April inoba benikhe nemve ezindabeni kunxakama into entle yenziwe ngabahlali base-Amerika abasuke apha baya enyangeni. Nike nayiva loo nto. Basuke apha baya enyangeni. Kuyapostwa nalapha ngabantu abaninzi, the Artemis II bephethe into entle yokuya enyangeni. Xa ndifunda ke ngabo ndisifumanisa into ethi kusalindwe ingxelo abazayibhala concretely ke bathi abaqhathanisayo le ngxelo is expected intoba iphume ngo-October isiza ebahlalini bebalisa ngento abayibone enyangeni. Mhlawumbe berekhomenda nentoba umntu okwaziyo ukuba ukona angayothenga umhlaba enyangeni. Ndim ndiyacinga ndange yandithatha le ngxelo yokuhamba kwabafo yandibuyisela back just after the great disappointment of 1844. This event happened between 1844 and 1846. Apho khona aye waqhiwulwa umkhonzazana kaThixo ngumoya mfo kaNgutshu. Wathathwa ngumoya wayoboniswa izulu elitsha, eboniswa nazo zonke izinto ezintsha ezizawubuya. Ubuya ke esithi man ndithathiwe, but into endinobuya nayo inye emandinicacisele yona, abantu bakaThixo bona usafuneka bathubeleze ezikhathazweni ezininzi. Uthi ukade wathi inkota lencwadi yabaKorinte yaseKorinte bokuqala they still have to go through the trials and temptations. After all those trials and temptations, ilizwe lihle likhona. Uthi lo mkhonzazana xa ibanisele ndawo uthi ndiyarhalela ukuninika ingxelo, kodwa ndinoloyiko okokuba le ngxelo ndinonika yona anikho ready to ningandiquluma ngamatye njengabo babike bazama ukuquluma amatye xa kwakuphuma isibhayi eKanani. Unkulunkulu wathi kodwa into endinonixelela ndiniqinisekise inye yinto ethi ilizwe lona likhona lihle naye we are fit to be in it. I think iverse mangathi ndibulisa bethuna indwendwe. I think iverse ethi okwakaloku nje esizinto sisibona eklasini ngoba sisijonge sipilini, kodwa iyazi mini apho zonke izinto ezimuzisi okwangoku zisenza utshiya. Kuthiwa khona ibali labantwana bendingaliplenanga kule program yam. Now that ikhutshuziwe bese bendinganikwanga umdala ulibele ngokwakhe, masivume kwangale ndingatyanga xesha
Masivume ingoma kuze ibale labantwana immediately emva kwebala labantwana sicela umfundisi aphakame sasithule u-346. Siyabulela Simanga wenze umthandazo omkhulu uYesu owathi siwuthandaze. Siyabulela lapha Simanga uthi makusikelele. Isitori sethu namhlanje siphuma eBhayibhelini. Sisifumana kuGenesis chapter 22. Sisifumana kuphi? Incwadi
eBhayibhelini kodwa encwadini kaGenesis 20 chapter 22. Masithole sonke Genesis chapter 22. Kukhona ke istory apha. Umkhonzi kaThixo uAbraham ebenonyana ebizwa ukuba uIsaac. uIsaac was the only child yaka-Abraham. Kodwa ngenye imini uThixo wathetha noAbraham wathi ndicela okokuba undenzele umnikelo ngomntana wakho. uAbraham azange ale. Emveni kweentsuku ezintathu, after 3 days, walungisa uAbraham, wahamba naye unyana wakhe together nabo bebeqhuba horses. Wakhwela baya entabeni le uThixo ebethe awenza lo mnikelo ngomntana wakhe. Ithe xa besebesondele wathi uAbraham kwaba bani wathi ndicela ukuba nisaleni apha, mna nonyana sizawo nyuka intaba. Igama leli ntaba belibizwa okokuba belibizwa ubalo ngalitelela liqala ngo-N. Yes, tata. Amen. Shalikhona. Right. Note down sizayilungisa kodwa libizwa ukuthi intaba yaseMoriya. Yebo. uAbraham ukuthi noIsaac banyuka intaba. uAbraham uIsaac ubuza utatakhe uthi tata nanzi inkuni, niyazibona uthi nanzi inkuni nemela uyiphethe umlilo uphethe, kodwa ivana iphi? Hayi, uAbraham wathi nyana wam nguThixo ozawusipha yona. Ngiyabona okokuba lo mntana ebethobele number 1 uThixo, ebethobele umthetho wabazali. Wathula uAbraham wathi kuye utatakhe, hayi uThixo will provide the land. Yaba uIsaac wathula baqhubeka. Bafika ke bayenza i-altar. The altar yenziwa ngamatye. Ngizawubonisa i-picture yayo. Wayenza wagqiba. Wathatha uIsaac wambeka phezulu. Wena awuthathwa ubekwa apho phezulu kwe-altar ubungathini? Ubungathini mntana? Khululekani ngengathini? Uthini sisi? Uyokhala unyanisile ngoba uyazi okokuba apho phezulu kubekwa ntoni?
elele and izawubulawa ngamanye amagama kusho ukuthi utata ngoku uzobulala ubani uIsaac. Hayi ke ngenene wambeka wambopha waphakamisa imela wathi and azange asukume azange athi hayi tata wenza ntoni ngoku wathula wathi tu niyambona phezu kwe-altar niyambona sihaba wambeka phezu kwe-altar waphakamisa imela wathi uyamhlinza yo ingelosi yavela ngalowo lo mzuzu lowo wathi Abraham nansi imvana hlaba yona phakamisa futhi umsesi bayibone niyayibona nanso ke ibusha ekhonjwa yingelosi iphakathi kwemithi ngoba bokusentabeni niyayibona Abraham wasuswa uIsaac ngoku ke masipheleleni apho imoral yale lesson isibonisa okokuba number 1 uAbraham uqale wathobela umthetho kaThixo. Number 2 uIsaac naye uye wamamela umzali wakhe uye wathobela uThixo naye umthobele ngokumamela utata. So bantwana bam njengoba nikhula ngaphansi kwelibandla lamasala into futhi enginotisile kwelibandla nifafundisa young people how to preach and nani ndiyalibona the way nidumisa uThixo ngakhona. Zandixeleleni into eyi-1 if you can go to any Seventh-day Adventist church abekho abantwana abacula uyazi noba umamele ilento into music walapha ekhaya uyabeva abantwana uyabeva abantu abadala. So bantwana bam ndicela ukuba nikhule niqale nimamele iinkokheli zenu apha enkonzweni nimamele omistress benu abanifundisayo abanibonisa indlela. Above all nimamele nabazali benu. Kumandi kangakanani ukubona ikhaya nabantwana beza kuThixo. Ninayibona loo nto izulu liyavuya. Izandixeleleni izulu apha ekhaya ngani liyazidla. God is proud about this church. God is proud and God is blessing you. Ungathi uThixo angasikelela ukufunda kwelibandla. Amen. Ngizawucela omnye wenu athandaze. Sibhalela ngomthandazo. Our Father who art in heaven, hallowed be thy
be, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, and we forgive those who trespass against us, and lead us not to temptation, but deliver us from evil. From thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. church in Jesus' name. Amen. I must say that it's such a pleasure to be in Orlando South again this morning. And I think Dana has already shared
the history that we have together. njengoba seshilo kudala ngembali esinayo kunye. When I was here last time, it was 2017. Kwakula lonyaka ke ndandilapho kokugqibela. And I think a lot of things happened in that year. Zininzi ke izinto ezenzekayo We ngaloo got to nyaka. take some critical decisions. Kwanyanzeleka sithathe izigqibo ezityhulu. And we stand here, and I just love how this church has grown. Yandivuyisa ukubona indlela elibandile. From where we were, you were able to build until where we are. Ukusukela kwindawo esasikuyo nathi uzokutsho And you know, as I was sitting in the morning, I made sure that I'm here and I don't miss any part of Yena it. ndaqinisekisa ke kusasa uba ndizawufika ngethuba ndingaphoswa. Because truly, one of the greatest churches I've ever pastored and pastored by was this church. Amandla phambili endiye ndafundisa kulo leyi. Most of the time when we think about ministry, we think about us being, pastoring. But we never think about you as members also ministering to Soloko us. sicinga ngathi sifundisa nina, hayi nina nifundisa thina. And I know that you've done a good job in pastoring me. Ndiyayazi ukuba nenze umsebenzi omhle uqinisekisa okokuba nam I'm flooded with many memories of things that we did together. ndineenkumbulo ezintle ngezinto Times esizenzileyo shared kunye, together. ngamaxesha esiwachithe kunye. And I'm glad you're not one of those churches that gave me a tough time. Ndiyavuya ke ningelilo amanye amabandla athi andisokolisa. But we were able to concentrate on God's business. Sithe ngalo lonke ixesha sagxila. We knew what we're all about, Sabe and we sisazi stood, ukuba we sizowuthina. stood on the business of God. Sema apho kanye uThixo asithume khona. And I'm glad that we had leaders that were focused and made sure that we are standing on the business of Esineenkokheli God. bezimile emsebenzini kababa. Nothing else. Ezingahoyi zonke ezinye zokuhlala. Now, today Namhlanje we are speaking education. siza kuthetha ngale mini yezemfundo. We are given a theme that says, how readers die. Isihloko esithi ulesa njani? How readers die. Ulesa njani? And maybe the starting point is to take you to this particular text where this phrase comes from. Kule ndima kanye eke elizwi Where this phrase comes from. apha elibinzana lisuka So khona. I'm going to invite all of us to go to the book of Luke chapter 10. Ncwadi kaLuka sisahluko seshumi. I'm going to read two texts today. Sizawufunda indima So we're going to ezimbili. do Luke chapter 10 and then we're going to move and go to the book of Acts chapter Luka 8. isahluko seshumi sifunde nakwizenzo And isahluko. we are confining ourselves to the question that says, how readers die. Sizagxila kulo mbuzo uthi ulesa njani na? But let's start here. Luke chapter 10, Luka isahluko seshumi. verse 25 and verse 26. Indima amashumi amabini anesihlanu namashumi amabini anesithandathu. If you look at the title of that passage of scripture, it is where the great story of the Good Samaritan comes from. Kulapho kubaliswa khona elibali lomsamariya olungileyo. But the concentration that we are on today is not on the story of the Good Samaritan, Kodwa thina sizugxila kwelibalela lomsamariya but it is olungileyo. what precedes and prompts this story of the Kodwa Good zizinto Samaritan. ezandulela eli bali. And when we read verse 25, it reads as follows. Uthi ke indima amashumi amabini anesihlanu. And behold, a certain lawyer stood up and tested him, Kwabonakala kusuka umqondisi mthetho othile emlinga nokumlinga saying, esithi, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? mfundisi ndenze ntoni na ukuze I ndikudlile? don't even want to dwell on the fundamental flaws of the question Andifuni nokugxila apha kwimpazamo as to what shall I do to gain eternal ukuba life. ndingenza ntoni ukuze ndizuze ubomi Because gaining eternal life has little to do with what I must do. ukuzuza ubomi I have to do more with what Christ has kodwa done on the cross of kunenokwenza Calvary. nento uyesu ayenzileyo ekalvari. That is not the issue. Kodwa umcimba ukho lapho. But there is a problem with this fundamental, with this question. Ingxaki nalo eyambethe lo mbuzo. What shall I Ndingenza ntoni na mna to inherit eternal life? ukuze ndizuze ubukumkani bobunaphakade? Verse 26 says, Ithi ke indima amashumi amabini and anesithandathu. he said to him, Uthe ke yena kuye, what is written in the law? emthethweni kubhalwe ntoni na? How readest thou? Ulesa njani na? Let us move to
the book of Acts. Masikhawuleze sekuncwadi yezenzo. Isahluko sesibhozo. The book of Acts, we are at chapter 8. Isahluko sesibhozo kuncwadi yezenzo. Very interesting story of Philip and the eunuch. Ibali enikisa umdlalo kaPhilip neThema. And prompted by the Holy Spirit. Elithela vuselelwa ngumoya oyingcwele. Philip is prompted by the Holy Spirit to intervene between uPhilip uchukunyezwa the ngumoya eunuch oyingcwele. and the text that was before him. Okokubangenelele phakathi kweThema nendima elaliyifunda. And I just want to deal with these two stories. Ufuna sithethe ngalamabali mabili. And I'm not going to read this whole passage. Andizuyifunda yonke lapha kusahluko sesibhozo. But I want to go to the question, since the first one also were the question that Jesus Christ asked this lawyer. Ndifuna siya apha embuzweni njengobana le yokuqala ibingumbuzo obuzwe nguYesu kweliqwetha. In verse 34 of chapter 8, Ndime amashumi amathathu anesine the Bible says, ithi iBhayibhile. so the eunuch answered Philip and said, Laphendula ke iThema lathi kuPhilip, I ask of you, ndiyakuphunga of whom does the prophet say this? umprofeti lo uyithetha ngabani nale nto? Or of some other man? Uzithetha yena na? Of whom does the prophet say this? Uthetha mntu wumbi Of kusini na? himself or some other man? May God bless the name of his word in Jesus' name. Amen. Amen. Let us pray. Our God and our Father who art in heaven, because the word has been read, and I pray that in it and through it, that you speak to us. In Jesus' name I pray. Amen. Now, when you read the Bible, Xa ufunda iBhayibhile you are tempted to think that Christ was asked many questions. uyulingeka ubone uYesu kuzima imibuzo In emininzi. fact, when I thought about it, I thought Uthe xa ndiwencinga there is ngayo more questions that have been asked of Christ. kukho imibuzo emininzi Scripture. ebuzwa nguYesu apha eBhayibhileni. Until as I examine, I realized that in Kodwa fact, ndathi xa ndijonga it is Jesus Christ who has asked more questions. uYesu ubuzima imibuzo emininzi apha The eBhayibhileni. Bible tells us that there's many questions, and if you count and have all the iBhayibhile time, iyasichazela ukuba mininzi the imibuzo scholars will ayibuzileyo. tell you that of questions that Jesus Christ asked, there are about Zizakuxelela 307 imfundimani questions. uba ubuza imibuzo engapha kwamakhulu amathathu. Around 307 that Jesus Christ Imibuzo that ngamakhulu Christ asked. amathathu anesixhenxe. And Christ was only asked about 184 questions. Yena And uye of those wabuzwa questions, imibuzo elikhulu enamashumi of asibhozo. those questions, he only answered 3 of them. Baphendula nje yamithathu. So what we realize about Christ into is esiyiphawulayo ngoYesu that apha Christ loved to ask questions. uYesu ethanda ukubuza And that imibuzo. is a man who loved asking questions. Ebeyindoda ethanda ukubuza Most imibuzo. of his teachings, they came from the questions that Christ asked. Iimfundiso zakhe bezigqilele This time around, we find a lawyer, an expert of the law of Moses. apha kumthetho The kaMoses. Bible says the lawyer stood up. Ithi le ndoda And yaphakama from the outset, the Bible tells us his intention of standing up. yasibonisa iBhayibhile kwalapha His ephakameni ngoba intention of yayishe standing up was injongo yokuphakama to kwakhe test Jesus Christ. yayikukumlinga uYesu. And when he asked this question, Uthi akubuza lo he does mbuzo not ask because he did not know. akabuzi kube The ngazi. Bible says Ithi iBhayibhile he asked wawubuza in order to test him. ukuze amlinge uYesu. In order to test him. Ukuze amlinge uYesu. And this testing of Jesus Christ Akukulinga ke uYesu was to test yayikukulinga his credibility, ukuba uqonde kangakanani. to test Ukulinga his reliability, okokuba uthembakele kangakanani. to test Ukulinga his consistency in understanding of Scripture. okokuba uzinze kangakanani apha ekuzazini nasekuziqondeni izibhalo. And when Jesus Christ now answers this question, Xa nephendula uYesu he answers this question in a very most interesting way. uphendula ngendlela enikisa umdla And he kakhulu. answers this question with a question. Uphendula ngombuzo He does not answer the question, akawuphenduli la but he umbuzo asks a question. kodwa ubuzo And he wakhe says, how readest thou? ulesa How do you read? ulesa njani Because you are an expert in the kuba law. kaloku The question ngumqondisi is not, do you read? awubuza But uthi the question is, uyafunda how na do you read? umbuzo ngoba ufunda njani Because much is expected that you know. kuba kulindeleke lukhulu Now, kuwe this for me, as I broke it down, xana ndiyitazulu
scripture. iza kwindlela In esiza many kuyo kwizibhalo. instances, we approach scripture Amaxesha amaninzi siza not kwizibhalo. because we are longing for the knowledge that is in the Kuba scripture. sinqanela ulwazi There are some that will olwasezibhalweni. ask of scripture and ask this question. Kukho abazawubuza lo mbuzo apha esibhalweni. They will read the scriptures Asifunde isibhalo in order ukuze to test what is written in the scriptures. balinde le nto ibhaliweyo apha. Now, I spoke about Christ asking many questions. Ndithethe ngoyesu kobuza imibuzo emininzi. And most of these questions stand out for me. Le mibuzo ke kayesu iyagqama Remember when apha. Christ said, "Who do people say I am?" Ukhe wabuza abafundi bakhe, bathi abantu ndingubani? And who do you say I am? Nina nithi It ndingubani? is Christ who asked this man who was crying by the wayside. uyesu abuza le ndoda yayilila ecaleni The kwendlela. blind man, he says, "What is it that I can do for you?" Indoda imfana ibuza buza kuye ndenza It is Christ who asked this question. uye abuza lo What mbuzo. good it is for a man to gain the whole world Unceda and ntoni lose his umntu own soul? ukuzuza lonke ihlabathi? It is Christ who asked the question to Yes, Judas, Messiah. who was betraying him. Owayiza kumnqatha. And Christ says to him, "Are you betraying the Son of Man with a kiss?" Ingaba uyamnqatha unyana womntu ngokumona? But the question is, Ubuza umile. how readest thou? Ulesa njani nawe? How readest thou? Ulesa njani? The intent of the seeker was Ubuthumbu ke balubuzayo babungqengqe apha to test Jesus Christ. ekulingeni uyesu. What is our approach to scripture? Siya njani ezibhalweni? When we approach scripture and read scripture, Xa sisiya ezibhalweni sizifunda. there are people already when they approach scripture with a critical view Abaya to beyokugqibela. find inconsistencies in the Beyofuna scripture, ukufumana izinto ezingangqinelaniyo to be able to question the credibility and reliability of scripture. ukuze bagxeke ungathembakali In kwezibhalo. fact, to bring when we're doing theology, we spoke about exegesis and eisegesis. Besithetha ke ngezo terms kwa-theology. There are those that read scripture not to learn what flows from Kukho scripture, aba bazifundela ukuba bangafundi le nto but to bring their own understanding in what scripture is kodwa saying. bese nolu lwabuqondo Already to have lwethetha certain positions that they have, eza and sebeneqala bring those lakhethileyo positions into the eze scripture. nelo cala ezibhalweni. Not to be informed of scripture, Hayi babafundiswe but to zizibhalo inform scripture kodwa bafundise izibhalo so that it validates the position that ukuze is taken. ingqine le nto bayicingayo. Let me try to convince a man. Uzama Let me try to convince a man uzama ukuphendula already who is in a polygamous relationship that polygamy is not allowed by ukuzama scripture. ukuthi kwindoda So selisesithethweni already the reading of scripture uza kuzifunda lo is so isibhalo that it supports the position okokubana that this man ngabasingqini has. okokho isithembo Have you ever esifanelekile. asked and hear of a man Bakwayiva indoda okanye already who's into alcohol? And how sometimes he will pick up those texts that he seems to think support the position that he has. ozawumana zingathi zithethelela le nto What yakhe. did Jesus do at Cana? Hayi uyesu kayijikile nje What did nasekana. Jesus do at Cana? Wenzani uyesu ekana? What wine was that? Hlobo luni lowayini oluya? Yenziwa nguyesu. He even goes further. Aqhubeke And he abheke says, phambili. in fact, they even said it was better than the first one that was there. Le kayesu yayingcono kunaleya ngaphambili. Because we don't want to be informed by Ngoba scripture. asifuni ukufundiswa But zizibhalo. already when we approach it, Siza kuzo. just like this lawyer who approaches Christ to test him, sometimes we don't get much from the reading of scripture. Because our approach is to test the scripture. It is not for us to be subjected hayi basithobeke to what phantsi is the word kwayo of God, endithethwa but to subject the word of God kodwa ilizwi to our likathixo own preconceived malibe position. ngaphantsi kwale ndlela le ndawo How ndikuyo. readest thou? Ulisa njani nawe? We will take isolated texts that support our position. Sizawuthatha indima ezingogqagqa Out of ukuxhasa le context, we take them out of context, singayibhali out of nento the ezithetha historical phantsi context, kwayo nembali yayo so that our preconceived positions are supported. ukuze le ndawo sele ndiyikhethile ibe noxhaso. Whether it be polygamy, alcohol, marriage, Sabbath,
We are always on that. soloko sifuna ukuba sixhaswe zizibhalo hayi thina. One author says our approach to Utho scripture umbhali indlela esiya kuyo is what kwizibhalo we call the fridge magnet mistake. yile ibizwa ngokuba yi-fridge magnet impazamo. He says we focus on popular texts that make us feel good. Sigxila kwezi kanye zisipotozayo. And this word, the magnet mistake or fridge magnet, so the fridges would normally put certain things. Uyabona mosipha i-fridge sibeke zazikhawuleza zithina. Whatever we put there, that's it. Nantoni esithi singamathisele phambi. It says we choose those texts that are Sikhethe ezo ndima zisenza sive kamnandi. while ignoring the difficult and convicting. Sizibeke bucala zizinzima kwaye zigxeke izinto sizenzayo. So how readers down? Ulesa njani? It has to do. Inento kwenza. It has to do with our approach to scripture. Inento kwenza nendlela What esiya is your ngayo. understanding when it's being interpreted? Uqonda ntoni wena kule nto ithethwa ilizwi likaThixo? And I think when I ask this question, Bandibuza lo mbuzo. when we read scripture, Asifunda and izibhalo. yet the scripture seems not to have the effect it should have on our Sithi lives, isibhalo singabi nafuthe ebomini bethu. what is the problem? Ntoni ingxaki? How do we read? Sifunda njani? We read the Bible for information, Sifunda izibhalo uba nje sifumane iinkcukacha. but that is the greatest mistake, maybe. Impazamo enkulu naleyo. Our reading and approach to scripture Ukufunda kwethu is izibhalo. not only to be informed of it, Hayi uba nje but sifumane to be ulwazi. transformed Koko by it. sivukulwe And the lilo. transformation factor is missing most of the time. Ubukhulu becala And it is asivukulwe. missing because the effect of reading of scripture Ingxaki endlela is not esifunda ngayo. evident in how we live our lives. Ayibonakali kwindlela esiphila ngayo ubomi. Siyafunda lo. We are reading, we are known, and we pride ourselves in being the church of the Bible. Side sibe negugu nekhayiya ngokwaziwa njengabantu bencwadi. We spoke of moral excellence this morning. Sasa nje besithetha ngokuzigqwesa, ngokugqwesa kokulunga koluntu. Where will moral excellence flow from? Uza kusuka apho ukubana ngaba siziphathe ngendlela It will eyiyo. flow from us heeding to the word of God. Uza kuphuma kuphela xa siphulaphula ilizwi likaThixo. It will come because we subject ourselves to the word of God. Uza kwenzeka kuphela xa silulame When we ilizwi say we are likaThixo. reading and we are reading the scriptures, and Sasithi yet siyafunda the ilizwi likaThixo. effects are not evident in our lives. Lize kungabonakali It ngendlela is the right yokuphila question to say, how readers now? kuzofanelekileyo Why is it that we are getting it wrong? sifunda njani siphazamaphi Where is the problem? iphi ingxaki As Christians, as we are here today, njengamakrestu do we still silapha consider the Bible ingabi as having ibhayibhile authority over our lives? As isenegunya the standard ekolumbe of living for ingaba ourselves? siyilibe ligqiba umgangatho Oh, wophila we have responded to so many things that seem to be appealing to us. okanye siphulaphula yonke There are many things that are competing with phandla the word of God today. zininzi izinto ezithelekiswa nelizwi There are likaThixo many things that are fighting the principles and zininzi izinto precepts ezilwa that we find in the nemigaqo scriptures. esiyifumane elizwini likaThixo There are many influences that are there. zininzi impembelelo And a ezifana child of God umntwana is kaThixo someone who is allowed to allow himself or herself nguye kuyetha to be sivumele influenced by scripture than influencers. okokuba aphenjelele lilizwi likaThixo kule hlabathi. So many competing elements that are there with the word of God. Zininzi ziseko zilwa nelizwi likaThixo phandla. It will seem as if influencers have more influence on us than the word of God. Izawukhangeleka ii-influencers ingathi zezona ziphambili xana phambili nanelizwi likaThixo. When you look at your life, Xa ugqala ubomi bakho what are 5 things that you can say are indicative of the fact that you are led by the scriptures and your life is dependent on scriptures, ziintoni izinto ezihlanu ezibonakalisa ukukhokelwa lilizwi likaThixo and that your standard of living nokokuba umgangatho lowobomi bakho is uphila derived from scripture? utsalwa elizwini Just likaThixo. sit down and just reflect on it. Khawucamngce nje okomzuzwana What are those areas yeyiphi le where you mimandla can say, this is the book that I live by? ongathi le ncwadi yezibhalo yiyo endikhokelwa yiyo nendiphila ngayo.
amongst these many competing voices and influences on scripture. Kwezintetha zininzi nezimfundiso zininzi ezilwa nelizwi likaThixo. One preacher says we have allowed TikTok to talk us out of the word of God. Uthi komnye umfundisi, omnye umshumayeli side savumela noTikTok okokuba sikhuphe apha emgceni welizwi likaThixo. Ellen White says the following, Ubhale nje umama White, on a sketch of a Christian experience, and she says, my brothers and sisters, I recommend to you, bazalwane nodade, ndiyanicebisa. I recommend to you, dear reader, Ndiyacebisa wena the ufundayo. word of God as the rule of your faith and practice. Ilizwi likaThixo njengelikhokela ubomi bakho. And she says, by that word, Lelo lizwi we are to be judged. sizawuthi sigwetywe God ngayo. has in that word uThixo ubeke kweli lizwi promised to give us visions in the last days. uthembisa ukusinika imibono Not for a kwimidlalo. new rule of faith, Hayi but basithathe for iqala the elisha comfort of lokolo. his people. Kodwa ngokubathuthuzela abantwana bakhe. Those that err from the scriptures. Azalungise nabo babi indlela ezitenxileyo. She further says in leadership page 30, Uqhubeke nje kwenye incwadi. cling close to your Bible. Tshela kwilizwi For its likaThixo. sacred truth can purify, ennoble, and sanctify the Ubinyanyiswe soul. zingqine apho ziyakwazi You must hold the truth. Bambe And utshele. teach it as it is in Jesus. Uyifundise ngale ndlela iyiyo. Else it is of no value to you. Yoloo nto ingayibabelulekanga phaa kuwe. She says, before the light of God's truth, Phambi kokukhanya kwelizwi likaThixo. let human opinions and ideas and human wisdom appear as they are in the sight of God. Mazidedumva zonke imbono seziyimfungu zabantu. And lastly, she says, Ngibelathi the scriptures, izibhalo through the Holy Spirit, ngaye umoya oyingcwele speaks to the mind, zithetha nengqondo, impresses truth upon the heart. zibethelele inyaniso entliziyweni. Thus, he exposes error Yona nto izawukwazi ukuveza and xakatheni expels it from the soul. zize ziyicacise ngakumbi apha It is by the emphefumlweni. Spirit of truth, Kungomoya wenyaniso working through the Word of God, elisebenza ngelizwi that likaThixo. Christ subdues Athi his chosen uKristu people to himself. bonke abakhe abenze babe phantsi kwakhe. Now consider with me Khawugqale kunye nam. the approach then that is taken by the eunuch. Indlela ethathwa leli The Bible thema. says, as the eunuch was reading the Bible, Njengelithema lifunda nje ilizwi likaThixo. the Bible then says that the Holy Spirit dispersed Philip Ithi iBhayibhile umoya oyingcwele to the wawusela where the eunuch was, ukusa kule ndawo ithema in lekuyo. order for Philip to explain to Ukuze the eunuch. uFilipu acacise apha kwithema. And when Philip sees the eunuch, Uthi xa nelibona yena Philip uFilipu says to ethema. the eunuch, Uthi kulo, do you understand what you are reading? ndiyayiqonda nale nto It uyifundayo. appears from the scripture Ikhangeleka that the kwezibhalweni. eunuch seemed to have been reading aloud. Ingathi iyabonakala uba ebefundela And the Bible is ngaphantsi very ithema clear leli. that when Philip heard what the eunuch was reading, Iyabonakala iBhayibhile uba uthe akuva uFilipu lento ifunda then ask lithema. this question: Wabuza lo mbuzo. do you understand what you are reading? Uyayiqonda nale nto And the uyifundayo. eunuch says to him, Laphendula ithema lathi, how can I understand uzayiqonda njani? when no one is explaining to Ungekho me? undicaciselayo. And when he sits and Uthi explains, xa the nehlala phantsi Bible goes amcacisele. further and tells us Adadele nzulu that he na. was reading from the book of Uba Isaiah, ebefunda uncwadi kaIsaya reading isatulo about the samaJuda. suffering servant. Efunda ngalo And he says, mthetho do you womkhosi. understand what you are reading? Uyayiqonda nale He said, nto I uyifundayo. don't understand Athi andiyiqondi. unless someone explains to me. Funda And ndicacisele. hence he comes to this question that we Yona have nto had. siza nalo mbuzo After he esiwubuzile. reads about the suffering servant, Njengoba efundile ngalo he mkhosi says, what uthwalekeleyo. does the Bible speak of here? Ithetha Is it ngabani speaking of iBhayibhile? himself or another Uthetha man? ngayo kanye And then ngomuntu. the Bible says, Ithi iBhayibhile. then Philip started to explain. Waqalisa kucacisa When he uFilipu. explained to him about Jesus, Uthe kumcacisela the eunuch ngoYesu. said, Wathethela. here is the water. Nangamanzi. Why can't I be Kwanani baptized here? ndingabhaptizi? Brethren, I'm calling you to Athandekayo njani have wena? the spirit of the eunuch. Apha as sibe in the nomoya scripture. wethema xa sifundisa Let us ngayo. look for the suffering servant. Let us Makasifune find uYesu. the influence of the suffering Makasifune servant. impembelelo kaYesu. Subject ourselves to the will of God. Ukuze senze Let us have sithobele
We barely speak about repentance. ngoguquka We barely call people to repentance. asibabiza senze nezibhele abantu baguquke. If there's something that you need to take today, Bakhulu kufuneka sihambe nayo it's namhlanje. how it is down. Lesa njani If you are reading, ukuba uyafunda but the effects of your reading kodwa ukufunda kwakho are contrary to what you are reading. akubonakala lapha ehambeni yakho. How it is down. Ulesa njani When you claim to be the seeker of the truth, xa usithi ungulufuna ilizwi nenyaniso but you have no truth. kodwa unayo ibe ikhona. How it is down. Ulesa njani? How it is down. Ufunda njani? When others read Abanye xa befunda and find the suffering servants, bafumane lo mkhonzi and uxhwalekileyo he made an about 10 repentance enze njikaphethu on the spot. kanye kuloo ndawo. No 52 sermons are involved here. Akho zintshumayelo zinama52 ezishunyelwa Just one. inyedwi. Just one. He asked the question, Wabuza umbuzo, but that question lo mbuzo wawubuza he asked wawubuza with being earnest, enyanisekile. asked it because of seeking deeper understanding. Ewubuza kube funa ukuqonda ngakumbi. In fact, when Ellen White writes on this eunuch, White ngeli thema athi she says, as this man was reading, njengoba le ndoda yayilesa ifunda, she says this man's heart was thrilled with interest as the scriptures were being explained. inhliziyo yakhe yayivuseleleka ngomdla ngakumbi nangakumbi njengoba kucaciswa nje. Thrilled. Yavuseleleka yanamahlwanzi. Thrilled with interest. Alumdla. I want to know more. Ngifuna ukwazi I ngakumbi. want to gain more. Ngifuna ukwazi I ngakumbi. want to be better. Ngifuna uba ngcono kunento bendiyizo. I want to be subjected to this man. Ngifuna uba ngumkhonzi. I want to know what he seeks from me. Ngifuna ukwazi ufuna ntoni kuwe. I want to be like him. Ngifuna ukufana naye. I want to be transformed by his Ngifuna word. ukuguqulwa lilizwi May lakhe. we be transformed by the word of God. May we be transformed by it. Bekungali Let us ngasibuza. not read and not be transformed. Masingafundi nje utshatshiwe. Let us read. Masifunde. But let it be transformation. Lize lisiguqule. The more we engage with the word, Sithi ngalo lonke ixesha let singena us not have sizobheka kuwo. contempt towards it. Masingalicaphukeli ngenxa yoba ilezinto ezisithethayo. But let us get closer to Christ. Masisondele ngakumbi nangakumbi kuYesu. Be transformed by the word. Siguqulwe. We have it with us. Kunye nathi sinalo We have it in our homes. khona emakhayeni ethu But what effect is it having? nasezifonini. Kodwa lenza ntoni There's kulo? many things that are collapsing in our society, in our churches, Zininzi izinto ezifiphalayo emabandleni nasekuhlaleni, collapsing in our marriages. emitshatweni yethu, Because there is intent, ngenxa yokokuba departure from being influenced by this. siqinisekile apha ekusukeni elizweni Let us likaThixo. make a commitment today Masenze isigqibo namhlanje that this is the principle. This is the okokuba standard. nanku umgaqo esiza kuhamba This ngawo. is the standard. And this Nanku is where umgangatho. all principles for my life flow from. Ziphuma apha yonke imigaqo yobomi bam. And unlike Ngongafani this lawyer, nalamqondisi my mthetho, prayer is that umthandazo wam all of us thina sonke will be like this eunuch sifane nemitheno. when he had found the truth, Uthe kuyifumana inyaniso, when he had found this suffering servant. uthe kumfumana lo mkhonzi uxhwalekileyo, He says, this is it. athi nantsi kanye I need the lebendisandela water. angamanzi I want to be baptized. kwalani ndingabhaptizwa. May God transform us. Ntoni eza kusiguqula? Let us just not read and never come Masingafundi nje utyhatyiwe, closer to Christ. singade sifikelele ekusondeleni kuYesu. We will not reach moral excellence. Asokuze sifikelele kugqwesa ngokuziphatha, In fact, we will not be ready. asokuze sikulungele ukulungela We will not be ready for Christ when he shall come. ukubonakala kwakhe xa sithathana kwisibhakabhaka. The greatest question that Christ asks Umbuzo omkhulu is when the Son of Man shall come. xa unyana mntu evela Will he esisa, come
will we find faith? Uyifumana na? That is the greatest question. Hakumbuzo omkhulu awubuzayo. And our reading of scripture Ukufunda kwethu should be kwibhayibhile advancing us more and more kufuneka kusincede sisondele ngakumbi in our nangakumbi faith and in faith in Jesus Christ. ukholo lwethu nakukholo kuyesu So that when he shall come, ukuze xa sithathambe isibhakabhaka he will find faith in us. afumane ukholo kuthi How it is now. ulesa njani. In God bless you. Number 53.
as we shall pray, it could be that amongst us here that are standing, we want to make that renewed commitment to be subjected to the will of God and to the will of God. It could be that, yes, you have been reading scripture, but somehow it appears that the effects that the scripture should have in your life is not so much evident. But you want to take that commitment that by your word, O Lord, I pledge to live by. And if that is your prayer, please raise your hand where you are as you pray. Oh God and our Father, you have given us your word so that we can live by it. It is not there just for us to be informed of it, but to be transformed by it. And I pray that as we stand here, that we make a renewed commitment to be subjected to your will. There's so many competing voices of what is right and what is wrong, but we come here to still stand that we are subject to the standard of Scripture and nothing else. And I pray that you will give us that attitude and a spirit of subjecting ourselves to your will. We understand that at many times, sometimes what we want and what Scripture says conflicts. But I pray that by your Holy Spirit, we will be able to humble ourselves and be able to embrace your will for our lives. There are things that sometimes we want to do it our own way when Scripture is clear on how we are to go about it. I pray that from today going forward, that we will subject all our wishes and all our desires to your word. We pray that your word will have power over us. It will have authority over us. It will inform the choices that we make. It will inform how we react in certain situations in our lives. It will make us to seek to be more like you, so that nothing else dominates our lives more than your word. We pray this in Jesus' name. Amen.